Тедмыхурэ дызэгурыӏуа, къитлъхьэжынэми, къитлъхьэнэми, къыщитлъхьэнэри тцӏыхукъым. Зэрагугъам хуэдэу къыщӏэкӏакъым, адыгэ лъэпкъыр псэу. Хъыбарыншэу фыкъэдгъэнэнкъым. Адыгэлӏ уэ зезумыгъэ, уи лъэпкъыжьым и хабзэр уэ уи псэм хэгъэлъ. Сыадыгэщ жызыӏэу утыкум ихьам, зэрылъагэу абы къикӏыжащ. Зы тӏу щы, итӏанэ дыплъэкӏужын. Салам алейкум. Мыр нобэ нестандарт жыхуаӏэм хуэдэ. Зы гъуэгу тет щӏалэжь къытпэщӏэхуащи, Мартин Къуэщӏысокъуэ, къеблагъэ, Мартин. Еблагъэ куэд ухъу. Дыгъэгъазэм и 21. Ахьа, дыгъэгъазэм и 21 пщэдей илъэсыщӏэр къохьэ. Жыжьэ кӏыхьлъыхь зимыщӏу мы илъэсыщӏэр кърегъахьэ гъуэгу тетуи. Тӏэкӏу дыщӏэупщӏэн жыдоӏэ. Япэрейуэ сыкъызыщӏэупщӏэныр уздежьар, уи мурадхэр тӏэкӏу кӏэщӏу куэд зэкӏэри къэжыпӏэ хъунэкъым, ауэ къэжыпӏэ хъунэр, зэхадгъэх хъунэр къыджепӏамэ, цӏыхухэр щыгъуазэ тщӏын. Нтӏэ, сэри псоми сэлам гуапэ фызох. Си гуапэ модыуэ, Айдэмир, дыкъызэребгъэблэгъар, тхьэразэ къыпхухъу. Нтӏэ, пэжщ, мис зекӏуэ дытетура, сэ сызэреплъыр си щхьэкӏэ. Хэкум дыкъызэрикӏрэ илъэсрэ ныкъуэрэ хъуа, Тыркумкӏэ дыщыӏа, Тыркумкӏэ куэд къызэхэткӏухьа. Адыгэу дунейм тетым и нэхъыбэр Тыркура щыпсэур, ауэ абы къыщынэмыщӏа адыгэр къэрал куэдым мы дунейм щопсэур. Аращи, иджы мурад тщӏа Европэ лъэныкъуэмкӏэ дыкӏуэуэ, Европэ къэралымхэм щыпсэу адыгэхэм тӏэкӏу дахэплъэнуэ, абыкӏэ къыщекӏуэкӏхэр нэхъ зэдгъэщӏэн. Жытӏэри ауэдууэ мурад тщӏауэ сежьауэра. Дыздэкӏуэм адыгэ куэду зэрыщыпсэум дыщыгъуазэ. Арщхьэкӏэ лъэныкъуэкӏэ ущытуэ, жыжьэ ущыӏууэ зэрыплъагъумрэ езы щӏыпӏэм ущыӏууэ уащыхэплъэм и дежрэ зэрызэмыщхьыр, зэрызэтемыхуэр абы гу лъытта куэд щӏауэ. Аращ икӏи езы щӏыналъэм кӏуауэ еплъын хуей. ӏуэхум япэщӏыкӏэ зэдгъэщӏэн хуей дытепсэлъыхьыным ипэщӏыкӏэ, зыгуэр зепхуэным ипэщӏыкӏэ ӏуэхум щыгъуазэ зыщӏын хуей. Аращи, сэ си щхьэкӏэ мы ӏуэхум дыщыхэткӏэ, иужь дыщиткӏэ, а лъэныкъуэмкӏи дыплъыуэ абдейм къыщекӏуэкӏри зэдгъэцӏыхун хуейуэ соплъ. Итӏанэ Европэмкӏи нэхъ хуитыныгъэ щыӏэуэ, нэхъ ӏэмал щыӏэхэр нэгъуэщӏуэ, нэгъуэщӏ ӏэмалхэри щыӏэуэ ауэдурэ зэхыдох, ауэдурэ гу лъыдотэри, ахэри дгъэунэхун, дахэплъэн. Нюрнбергский процессыр щекӏуэкӏа пэшхэра мис мо ищхьэ щхьэгъубжэхэм. Уэрти уэркъыпщыгъэхэри къытфыхэзышырэр. Тыркум илъэсрэ ныкъуэрэкӏэ ущыӏа, илъэситӏым пэблагъэ узэрыщыӏари. Нобэ дыщеплъкӏэ абыкӏэ КАФФЕД жаӏэ, нэмыщӏхэр жаӏэ, выборхэр щокӏуэкӏ, хэдзынхэр, сэ сщӏэрэ. Сытми адыгэхэр зыхэт хасэхэр жытӏэн, адыгэ хасэхэм зыгуэрэхэр кърагъэкӏуэкӏ. Дапхуэдэу уеплърэ абы и мыхьэнэр абы къыщрекӏуэкӏ? Нтӏэ, псори зэрытщӏэщи, Тыркум адыгэуэ дунейм тетым и нэхъыбэр Тыркура здэщыпсэур. Икӏи абы хасэ куэд щыӏэщ, адыгэ организацэ куэд щыӏэщ, 190 щӏигъу адыгэ организацэу щыӏэ. Аращи, дауикӏ, абыхэм куэд къыщокӏуэкӏ, ӏуэхугъуэ куэд къокӏуэкӏ, зэхыхьэ куэд, уэршэр куэд, культурэм епхауэ, нэгъуэщӏым епхауэ, итӏанэ ауэдиз хасэм ахэр и нэхъыбэр демократие зэхэтыкӏэкӏэ, хэхыныгъэкӏэрэ, ӏэӏэткӏэрэ цӏыху хэтхэр хахыуэ, я пашэхэр хахыу, мис ауэдурэ къекӏуэкӏыурэ сытурэ щытщи, Абы махуэ къэсхункӏэ зыгуэрхэр къыщохъу. Куэдри утыку илъкъымэ, куэдми цӏыхухэр щыгъуазэкъым къыщекӏуэкӏ псом. Хэхауэ езы Тыркум и щӏыбкӏэрэ псалъэм папщӏэ хэкум щыпсэухэм я деж Тыркум щыпсэу адыгэхэм я ӏуэхур къызэрекӏуэкӏыр нэгъэсауэ и кӏэм нэсуэ я нэсу щыткъымэ. Аращи, мис а къомым къыхэкӏкӏэ Тыркум къыщекӏуэкӏ, Тыркум щыпсэу адыгэхэм кърагъэкӏуэкӏ, къекӏуэкӏ ӏуэхур ар адыгэ псор, дунейм адыгэу тетыр къызэщӏиубыдуэ щыткъымэ. Лъэпкъ ӏуэху щыжытӏам де лъэпкъ псом, адыгэ лъэпкъ псом и ӏуэхур къызэщӏиубыдуэ, абы и гугъу щытщӏыным и деж ар Тыркум и закъуэ щыпсэу адыгэхэм тещӏыхьауэ щытын хуейуэ щыткъым, е хэкум щыпсэу адыгэхэм я закъуэ тещӏыхьауэ щытын хуейуэ щыткъым, е Европэм щыпсэу адыгэхэм я закъуэ. Мыр лъэпкъ ӏуэху щыхъур, адыгэ лъэпкъым псомикӏи къызэщӏиубыдэу ди ӏуэху щыхъур, ар дэнэ щыпсэу адыгэмикӏи ди ӏуэхур зы ищӏуэ, ар зыхишуэ, ди къарухэр псорикӏи зыхилъхьуэ, зыхэтлъхьуэ, зым хуэкӏуэ къызэщӏиубыдуэ ауэдэу ӏуэхухэм дыщыбгъэдыхьэн щыщӏэддзам и дежщ. Ауэдэу солъагъу си щхьэкӏэ. Мы уэ къыжыпӏам къытеплъхьэжмэ, адыгэ ӏуэху щыжытӏэм де адыгэ гушыпсэ зиӏэ цӏыхухэра тегъэщӏапӏэу. Хэкум щыпсэуми, Тыркум щыпсэуми, адыгэ гушыпсэм тету, адыгэ лъэпкъым зыхуэныкъуэм егушыпсыра япэрауэ. Нобэ долъагъу хэкумкӏэ уплъэмэ, къытхэт урыс къэралым и къэкӏуэным егушыпсу, абы нэхъ егушыпсу. Апхуэдэ къабзэу Тыркуми, Иорданиеми, сэ сщӏэрэ, адыгэ здэсу хъуами, цӏыхухэр щыӏэ а къэрал щыпсэухэм нэхъ егушыпсу лъэпкъым и къэкӏуэным нэхъри. Аращи, сэ сызэреплъыр джа цӏыху тэнэ щымыпсэуми адыгэр, ауэ адыгэ лъэпкъым хуэгумэщӏу, абы и къэкӏуэным егушыпсыра тегъэщӏапӏэ тщӏыфыныр. Ара сэрикӏи къыбдызощтэ а ӏуэхур, а еплъыкӏэр. Абы къыщӏыгъууэ жысӏэну сызыхуейтэр, итӏанэ изыныкъуэхэм псалъэм папщӏэ хэкум и зы щӏыналъэ щыпсэу, Къэбэрдейм щыпсэухэм къэтщтэнщикӏи, абдежым де адыгэ исхэм фӏэкӏа адыгэр мыхъу хуэдэуэ, абдежым де адыгэ ӏуэхур псорикӏи къекӏуэкӏыу хъуа псори афӏэкӏа мыхъууэ дыщеплъым деж дыщыуэну. Апхуэдэ къабзэуэ Тыркум щыпсэу адыгэхэми, Тыркум и зы щӏыналъэ е щыпсэу адыгэхэм. Абы лъэпкъым ехьэлӏауэ къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм фӏэкӏа адыгэ ӏуэхур хъуӏым жыӏэуэ дыщеплъым де, абы щыгъуэм дежи дыщыуэну. Сыту жыпӏэу щытмэ, адыгэ лъэпкъыр куэдкӏэ нэхъ ин, нэхъыбэ мэхъу. Адыгэ лъэпкъыр мелуан бжыгъуэ дохъур, дунейм и къэрал куэдым дыщопсэу. Аращи, лъэпкъ ӏуэху щыжытӏэм деж, адыгэ лъэпкъ щыжытӏэм и деж ар мелуан бжыгъэ хъууэ, къэрал куэдым щыпсэууэ, мис а псори къызэщӏиубыдуэ абы ди ӏуэхура лъэпкъ ӏуэху жыхуэтӏэжыфынурикӏи, адыгэм ди ӏуэху щыжытӏэфынурикӏи. Зы илъэсипщӏ ипэкӏэ мы Батуми япэ сыкъэкӏуауэ щытат, мис а геноцидыр къыщащтахэм щыгъуи. Мыбдежым де иджысту иту хъуа мы унэхэр зыри щытаӏым. Аращи, илъэсипщӏым и кӏуэцӏым еплъ мыбыхэм ящӏам. Итӏанэми Урысейм уримыгъусэмэ зыри пхуэмыщӏэну, псори зэтелӏэну жаӏэ. Итӏани ящӏ къудейр танкӏэ уплъэмэ. Зым нэхъри ди лъэпкъри нэхъыкӏэӏым, зым нэхъри дынэхъ ӏейӏым икӏи дынэхъ делэӏым. Сыт дыхуейуэ щытми, сыт хуэдэ щӏэныгъэри псорикӏи щыӏэ, ди лъэпкъми тхэлъщ. Еужь диту щытмэ, делэжьмэ, сытри тхузэфӏэкӏыну Тхьэм жиӏэу щытмэ. Уэрти уэр къыпщыгъэхэри къытфыхэзышырэр. Мы илъэсрэ ныкъуэрэ илъэситӏ мэхъу, зы напэмыщӏ гъащӏэм дыхэт хуэдэу хъуащи. Куэдрэ дытепсэлъыхьа мы гъэ адыгэ цӏыхухэм я гушыпсэ, самосознание жаӏэ, зыдацӏыхужыныр адыгэ цӏыхум. Дэ адыгэу зыуэ дызэрыщытыр, зы хэку зэрыдиӏэр. Куэдрэ къыщыхэдгъэщ дэнэ дыщымыпсалъэми, а гушыпсэра ипэ дызыгъэкӏуэтэнэри. Пэжу жысӏэнщи, сэ къызэрыслъагъумкӏэ, а гушыпсэр кууэ лъэпкъым хэлъ. Ар къагуроӏуэ. Икӏи а нетӏэ дызытепсэлъыхьа Тыркум щыӏэ Тырку къэралыгъуэм зэгушыпсхэрэр, Урысым Урыс къэралыгъуэ зэгушыпсхэр жыхуэтӏахэми къагуроӏуэ ар. Абы нэмыщӏ альтернативэ жаӏэ, нэмыщӏ гушыпсэ абы зэримыӏэфынэр, лъэпкъ жыпӏэмэ, адыгэ ӏуэху жыпӏэмэ. Аращи, упщӏэу къэтэджыр акӏэ сыт абы епщӏэныр? Сыт хуэдэ лъэбэкъу акӏэ пчын хуейр ӏуэхур кӏуэтэным щхьэ? Еуэ, тӏэкӏу дыкӏуатэ уэдурэ си гупсысэхэр къыжысӏэн. Уей, пэжу жыпӏауэ соплъ сэрикӏ, ауэдэу сэри сызэригупсысыр. Куэдым я гугъэтэр лъэпкъыр дыкӏуэдыжауэ, адыгэр щымыӏэжуэ. Куэд щӏауикӏ, илъэсищэрэ щэныкъуэр ипэкӏэ урыс адыгэ зауэжьыр щиухам щыгъуи ятхыу щыта генералхэм, урыс генералхэм. Адыгэ лъэпкъыр зы лӏэщӏыгъуэкӏэ щыӏэжынукъым, жаӏэурэ ауэдурэ ятхыу щыта. Аращ икӏи зэрагугъам хуэдэу къыщӏэкӏакъым. Адыгэ лъэпкъыр псэу, уеблэмэ а адыгэ лъэпкъыр псэу жыхуиӏэр икӏи ари зы псалъэ куэдым тхуэхъуауэ ауэдууэ щытщ. Дэнэкӏэ дымыкӏуами, иджыри къыздэсым дэ тлъэгъуам тепщӏыхьу щытмэ, уэри къызэрыжыпӏащ икӏи ди лъэпкъыр зэрыпсэур, адыгэм зызэрищӏэжыр, дэнэ щымыӏами, зэрыадыгэм иригушхуэ, и блэкӏар, ди блэкӏар ящӏэжуэ, акӏи лъэпкъым зыкъэтщӏэжарэт, зы дыхъужарэт, жаӏэу ауэдэ гупсысэр куэдым яхэлъуэ, абы зы дищӏуэ, дыкъызыщӏиубыдуэ, ауэдуэ щытщ. Иджы акӏэ сыт тщӏэн хуейр жыпӏэрэ упщӏэ къэптащи, мыбы теухуауэ си еплъыкӏэра. Акӏэ дыщысын хуейкъым, зыгуэрым дыщыгугъын хуейкъым. Щхьэж дэтхэнэ зы цӏыхум икӏи тхузэфӏэкӏыр длэжьын хуей. Нэхъ жыджэру дыщытыхункӏэ а дунейми нэхъ дыкъацӏыхуну, дэрикӏи абы ди къару хэтлъхьэн хуей, дунейм зыкъедгъэщӏэн хуей. Сыту жыпӏэу щытмэ, ди лъэпкъыр щхьэхуэ, ди закъуэ щӏыпӏэ дыщыпсэууэ щыткъым. Ди лъэпкъыр мы дунейм хэгуэшауэ, теугуэшауэ зэрыщытым къыхэкӏкӏэ, мы дунейм сытым и дежи щыщ зы ӏыхьуэ ди лъэпкъыр щыта, нобикӏи щытщ. Аращ икӏи мы щӏы хъурейм лъэпкъыу тету хъуами, къэралыгъуэу нобэ щыӏэу хъуами, къарууэ щыӏэу хъуами, ахэм икӏи запытщӏэн хуей, зыкъедгъэцӏыхун хуей, ди ӏуэхур зытетыр, ахэм я деж нэдгъэсын хуей. Зэрыхъукӏэрэ нэхъыбэр ди лъэныкъуэ къэтщӏын хуей, ди телъхьэ къэтщӏын хуей, ди ӏуэхур акӏэ дгъэкӏуэтэным папщӏэ, ди лъэпкъыр зы дыхъужыным папщӏэ, ди хэкур дгъуэтыжыным папщӏэ, ди хабзэ, ди бзэр тхъумэжыфыным папщӏэ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэри, ди гъунэгъу лъэпкъхэри, мы щӏы хъурейм щыӏэ къэралыгъуэжьхэри, ахэм я дей дынэсын хуей, ахэр ди ӏуэхум къыхэтшэн хуейуэ соплъ си щхьэкӏэ. Мыбы къыщынэмыщӏауэ, мы иджысту сэ зи гугъу сщӏыхэр нобэкъым къыщежьар. Мыр куэд щӏауэ къокӏуэкӏ, къапщтэмэ зэи зыпымыуауи жыпӏэ хъуну. Хэхауэ мис нобэ къекӏуэкӏхэм щыщ куэдыр бгъущӏ гъэхэм щыгъуэ, мис лӏэщӏыгъуэ блэкӏам и бгъущӏ гъэхэм щыгъуэ куэдыр, ӏуэху куэдыр, гупсысэм и нэхъыбэр уеблэмэ щызэфӏэувар а лъэхъэнэрауэ жыпӏэ хъуну. Аращ икӏи нобэ къекӏуэкӏ ӏуэхухэр икӏи абы къыпищауэ абы къыдэкӏуэуэ ауэдэу щытурэ, акӏи зиужьурэ кӏуэурэ. Аращи, мы ӏуэхур нобэ зыгуэрым къигупсысауэ е нобэ зыгуэр къэдгупсысуэ щыткъымэ. Мыбы лъабжьэжь иӏэщ. Акӏэ дгъэкӏуэтэн хуейуэра, акӏэ щхьэж дэтхэнэ зыми ди къару хэтлъхьэн хуейуэра сызэреплъыр. Мы илъэсыщӏэ къихьэм дунейм нэмыщӏ цӏыхухэм, дызыхэсхэм ди еплъыкӏэр, ди гушыпсэр зэранэдгъэсыным дыпылъын хуейщи, хъыбарыншэу фыкъэдгъэнэнкъым. Мартини дыкъигъэгугъа, езым и лъэныкъуэкӏи дыкъимыгъэнэну. Акӏэ долажьэ, фыкъэкӏэщӏэтхэ. Хъеркӏэ дызэрылъагъуны. Салам алейкум. Адыгэлӏ зезумыгъэ, уи лъэпкъыжьым и хабзэр уэ уи псэм хэгъэлъ. Сыадыгэщ жызыӏэу утыкум ихьа, и пщӏэр лъагэу абы къикӏыжа. Адыгэлӏ зезумыгъэ.